alma voz. ¡Hey! Viene otra parte, viene otra parte. Bendito sea Jehová la roca por toda la eternidad. Y esconderemos en mi refugio. Eres tú mi bendito Jehová. En tu palabra esperaré. Y mi confianza en ti pondré. Oh gloria, oh aleluya. Amén, amén, amén. ¿Qué quiere? Oh gloria, oh aleluya. Amén, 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 amén. ¿Qué quiere? Señor, quiero que ardas en mi ser. Como la salsa quiero arder con su poder. Dale, dale. En nueva lengua quiero hablar como señal. Que estoy ardiendo como el fuego celestial. Quiero alabarte y adorarte solo a ti. Como se adora en espíritu y en verdad. Oh Señor, quiero que ardas en mi ser. Como la salsa quiero arder con tu poder. Nunca, nunca, nunca me ha dejado. Nunca, nunca, nunca me ha desamparado. En la noche oscura, en los días de prueba, Jesucristo nunca me desamparará. Nunca, nunca, nunca me ha dejado. Nunca, nunca, nunca me ha desamparado. En la noche oscura, en los días de prueba, Jesucristo nunca me desamparará. Y ahora vivo alegre. Esa nunca se termina. Y si tú vienes a Cristo Jesús, Él te perdonará, porque una mirada de fe me
¿Pedazo de qué? Hay